untuk pagi ini atau kami bawakan kepada Auda satu wawancara mengenai virtual sahur everyday. Jadi mungkin Auda tertanya-tanya apa sebenarnya tajuk kita ni pada hari ini. Jadi narasumber kita hari ini akan membicarakan kepada Auda, menjelaskan lagi kepada Auda mengenainya, dan alhamdulillah kita bersama dengan Yang Mulia Dayang Nurhafizah binti Rashid, iaitu pengasas Bake Begawan projek. Baik, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi kita ingin mengetahui wawancara yang kita bawakan pada hari ini. Jadi mungkin dan Nurhafizah boleh menjelaskan lebih lanjut lagi mengenai dengan virtual sahur everyday ini, silakan. Okay, so virtual sahur everyday ni adalah kami punya event yang kelima yang sepatutnya ia dari spin-off kami yang sahur Saturday yang berlangsung every bulan puasa. So tahun ini sepatutnya tahun yang kelima, tapi pasal COVID ni kan, so dah dibenarkan untuk membuat event-event. So kami telah mengeksplor bagaimana cara untuk membuat event ini online. So alhamdulillah kami telah mengkolaborate dengan sebuah platform online baru bernama Tapau yang masa ni membantu kami untuk mengkonekkan peniaga-peniaga tempatan kami kepada customers. So now we are doing it virtually. So people, most of it yang dari orang awam tu, diorang boleh memakai app tu atau use the website to go and buy from these people, especially for sahur. Itulah yang berlaku fenomena ketika ini oleh kerana dengan adanya berlakunya COVID-19 ini, macam-macam yang perlu kita ni ubah. Kebiasaan kita ni yang dulu-dulunya memang masa ni dadak, tapi itulah sesuatu yang baru untuk biasanya kalau dulunya kemana kok, ke garai ku sekejap, patah tu 2-3 jam, bawa kadang di balik ke rumah satu saja tu makanannya. Namun kalau di virtual sahur everyday ni ataupun secara online ini, InsyaAllah boleh berpatutan asalkan kewangan Auda dapat dikawal. Itu sajalah masalahnya. Baik, untuk seterusnya mungkin dapat dijelaskan sedikit berapa lama sudah projek sahur ini diadakan, bermula tahun ini sebetulnya, namun berapa lama? So kami sedang melakukannya untuk 5 tahun now. So this was supposed to be our 5th year. So banyak plan lah kami kan buat pasal 5 tahun kan. So besar, we were thinking of doing it for doing it dengan meriah. Tapi kan dengan COVID ni macam kami pun rasa macam ada kesusahan untuk membuat. So now baru juga hari Sabtu ni kan masuk 2 minggu. So tapi your punya response yang kami dapat pun macam kami pun tidak expect lah responsnya very very positif, dan ramai orang pun macam terpakai juga kan, pasal yang kami punya fokus tu kebanyakannya peniaga-peniaga yang home based. Jadi apa sebenarnya antara objektif sahur everyday ni? Okay, so objektif untuk sahur everyday ni untuk menggalakkan orang ramai untuk membeli dari peniaga-peniaga tempatan kami, especially yang MSME tu, yang especially yang home based businesses. Kan kebanyakan dari dorang indah lagi dapat berjual di garai. Kebanyakan dari dorang ni macam payah untuk dorang kan berbuat bisnes. And then dari platform virtual sahur everyday ni kami membagi dorang sebuah opportunity where dorang ni sebenarnya indah payah dorang kan register business dorang indah payah ada bank account, dorang indah payah macam kan pasal masa ni lagi time COVID ni banyak orang susah kan dapat extra income, banyak orang punya kerja terblok, so banyak orang cuba masak, cuba untuk menjual makanan. So kami tolong dorang untuk mempromot makanan dorang, kami tolong dorang untuk mengconnect dorang kepada customer base, kami tolong dorang untuk menjual lah makanan dorang dengan harga-harga yang completely minimal, and then like delivery charges pun yang customer bayar pun very very low juga. Jadi oleh kerana banyak peniaga-peniaga kita ni, jadi macam mana sebenarnya untuk orang ramai yang ni boleh membantu peniaga tempatan ketika ini? Okay, so di antara caranya adalah untuk orang untuk membeli daripada dorang ni. Pasal kalau untuk dorang ni, the way for them to succeed is by people actually buying from them. So the only way that we can help them is dari mengkonekkan customer kepada vendor-vendor ni, and then to show about their products, to talk about what they're good at selling, and then also supaya kami dapat menolong orang, especially between the hours of 9 sampai pukul 2 pagi itu kan. Kan masa ni
banyak kedai sahur dadak kan. Dulu-dulu macam kalau kan bersahur di luar ada lagi restoran kan diaga kan. Dan masa ini pun macam kami lihat macam di antara banyak kedai-kedai online itu dorang paling-paling akhir pun pukul 9 sejak. So we actually fill in the gap between the hours of dari pukul 9 sampai pukul 2 pagi itu di mana orang ramai masih dapat membeli, masih ada opportunity untuk orang untuk telefon sahur kan antar ke rumah. Betul. So di antara itulah, and then alhamdulillah so far yang kami punya experience dalam 2 minggu ini kan, the response has been really good, and then banyak yang antara kami punya home vendors satu pun dorang pun berasa syukur pasal dia lain, and then dorang ada the benefit is that dorang yang payah berjalan, dorang masak di rumah, dorang tunggu deliver person datang ambil and then antarkan ke customer. So very simple, very straightforward punya proses. Jadi sangat mungkin dapat dijelaskan lagi lebih lanjut bagaimana sebetulnya step by step ataupun dari awal hingga ke akhir bagaimana cara untuk mendapatkan makanan tersebut. Jadi perlukah mendapatkan aplikasi terlebih dahulu dan bagaimana untuk membayar dan sebagainya. Mungkin dapat dijelaskan lagi lebih lanjut. So masa ni untuk orang ramai akan membeli makanan dan akan menyokong para peniaga tempatan kami. Caranya adalah boleh muat turun aplikasi Tapau, TAPOW, di App Store atau di Google Play, ataupun bagi mereka yang indah mau mendownload boleh pakai website www.ta-pow.com. So dari sana kita dapat melihat banyak tu dia punya list of businesses and home vendors, and then alhamdulillah pada masa ni kami kan mencapai 40 rangkaian bisnes yang bukan sahaja untuk sahur tapi untuk sungkai juga. So dia punya, and then di sana macam kita boleh pilih lah, ada banyak different kinds of variety of apa saja makanan ada, apa saja minuman ada. Jauh tu dia punya range, you know, you can get burgers, you can get ice cream, you can get different kinds of drinks, you can get coffee, and then even catering to orang yang non-Muslim yang berguna untuk mencari makanan kan, especially kalau pagi-pagi time bulan puasa susah kedai yang dah buka kan. So even untuk dorang pun we have extended kami punya operation that supaya mereka semua pun dapat menikmati kami punya platform ini. And then sudah dari sana very simple. So once sudah dapat dipilih makanan itu, you can check out, and then kita boleh pilih delivery person itu tu antar ke rumah kita pukul berapa, dapat pre-order as well. So you can set a time, and then kita boleh pakai different kinds of option to membayar, whether you can bayar cash ataupun kita akan bayar pakai transfer boleh, pakai online e-wallet pun dapat. So yeah, very straightforward. And then usually ni macam kalau kan check out tu kan, ya harga barang tu, and then on top of that ada delivery fee. Delivery fee tu ikut tempat mana kita tinggal. So ya ikut radius lah. So ya bermula dari RM2.50. Ya ikut dari radius macam 2 km dan extend keluar. So masa ni kami punya tim penapau. So they are the ones who actually bawa the food dari the vendor and bawa ke customer. So masa ni diorang extending out to Tutong. So so they go out to Kriam and stuff like that. So that kind of delivery option is available jual lah, tapi mahal sedikit. Indah jual mahal benar kan. So dia punya delivery options varies according to the price lah. Jadi setakat sampai pukul 2 pagi saja. Sampai 2 pagi. Dari pukul 9 hingga ke pukul 2 pagi. Actually bermula, ada juga yang restoran dari pagi. Dari awal. Dari awal pagi, because ada some of them who actually yang especially the non-Muslims untuk orang punya lunch hour, and then banyak orang juga masa ni sudah orang tahu ada untuk sungkai kan jual. So banyak orang masa ni sudah pukul 4 tu ramai tu kan mengorder. Jadi kalau diikutkan dengan delivery charge ataupun charge penghantaran ini, adakah ini yang berbeza bagi waktu siang dan juga bagi waktu malam? Kerana kalau waktu malam jadi sama. Semua fixed price. Itu yang kita ni lihat juga, kalau dilihat memang difahami juga kalau malam itu perjalanan atau jauh, malah juga ada di antaranya gelap dan sebagainya. Ini memberikan sedikit cabaran lah kepada penapau kita ni. Tapi alhamdulillah so far indah dah. Sebenarnya kalau akhir malam itu lagi laju pulang sampai makanan tu pasal jalan raya kosong kan. Ada jam lah. Tapi oleh kerana tadi Nur Faizah mengatakan ada galakan daripada orang ramai dan juga
di masa akan datang ataupun apakah antara yang akan dibuat lagi pembaharuan dengan secara online ini? Okay, so alhamdulillah dengan adanya platform Tapau, so Tapau dari masa sekarang sehingga bila-bila pun diorang akan jadi official delivery partner untuk Big Begawan. So Big Begawan dari dulu kami memang melakukan banyak event di mana kami menolong banyak peniaga-peniaga tempatan. So ia boleh menggalakkan orang ramai yang tidak dapat datang ke event untuk membeli dari event-event kami. So ia boleh macam mengkonekkan customer yang Indah berlaku untuk berjalan, tapi mereka dorang lihat bisa hijau ada barangan ni so they can get that delivered back to their house as well. So sebenarnya tahun lepas untuk sahur Saturday kami ada mencuba untuk membuat delivery services di mana kami telah mempromot makanan-makanan di mana kami menyuruh kalau ada orang ramai yang interested, dorang boleh contact vendor dan kami boleh buat delivery untuk dorang. So macam tapi tahun ini lebih more formatted lah, easier because ada app. So and then moving forward nanti insyaallah kami juga planning untuk melancarkan sebuah marketplace under tempatan inisiatif di mana kami kan mempamerkan dan mempromot peniaga-peniaga tempatan yang menjual apa saja barang-barangan lain lah. So basically creating a platform online untuk dorang untuk minimal cost saja. Okay. Di mana orang ramai dapat menyaksikan sendiri apa juadah-juadah ataupun jualan yang mereka adakah melalui IG Begawan ataupun macam mana? Kebanyakannya boleh dilihat directly dari the app itself pasal ada banyak gambar-gambar juga. Tapi at the same time dari IG Begawan ada, IG Tapau pun ada juga. Yang akan sentiasa memamerkan dan juga memberitahu kepada orang ramai. Bagaimana pula biasanya kalau kita ni menggunakan telefon bimbit ataupun internet ini pastinya ada komen-komen walaupun ia kadang-kadang ataupun selalu pedas, namun ianya sebenarnya adalah untuk meningkatkan lagi ataupun memperbaiki satu produk itu. Jadi adakah melalui vendor-vendor melalui Tapau ataupun Big Begawan ini ada komen-komen ataupun review yang boleh lagi menguatkan masakan mereka, malah juga mungkin dapat lagi menambah baik akan produk mereka ini? Ya, ada. Actually, ada one of the vendor ia suka buat dia punya menu padas. Tapi after dapat feedback dari orang ramai, so ia telah innovate dia punya menu to add on option kalau orang mau extra spicy atau tidak mau spicy. So bagus to see that dorang punya customer service ada and then dorang ambil feedback dari customer itu juga. So and then tapi overall kalau macam in terms of dia punya app use and then connecting user interface tu kan, alhamdulillah so far kami punya app is quite user friendly, very straightforward, and then bukan saja dalam bahasa English tapi ada juga dalam bahasa Melayu. So senang untuk orang untuk faham, dan even juga ada Chinese. Ada simple Chinese juga, so easier for people to utilize lah. Dan juga macam recently pun macam bisai untuk kami for Tapau recently dorang ada banyak mengantar makanan kepada frontliner yang bekerja di hospital, especially lepas midnight. So that was good to see that we're actually helping out quite a lot lah untuk dorang pun. Jadi kita mengharapkan projek ini sangat mengambil tempat lah kepada orang ramai. Jadi projek apa yang akan diteruskan lagi selepas ini? Okay, so pada bulan Ramadan ini sebenarnya kami juga melangsungkan beberapa projek lain di mana kami sedang membuat donation drive untuk ada dua. So one is called Ehsan Ramadan yang kami sedang membuat dengan Youth Against Slavery Brunei, di mana kami mengumpul donation untuk diantar kepada migrant workers. So kan especially bulan puasa kan selalunya dorang ada bersungkai di masjid ramai-ramai, tapi tahun ini kan masjid tutup, so indah dapat. So tahun ini kami change lagi where kami menggalakkan orang ramai untuk menghantar makanan ataupun macam dried food dorang hantar ke donation point dan kami collect, kami distribute, kami hantar ke construction workers yang kebanyakannya dari orang luar. And then kami juga mengadakan satu kempen untuk sponsor baju raya, di mana kami telah alhamdulillah we managed to get a deal dengan a few tailoring companies di Brunei untuk menjualkan baju kurung cara Melayu yang Indah berambil kepada kami supaya kami dapat bagi kepada orang-orang yang kurang berkemampuan di negara ini. And then macam kalau untuk orang ramai, satu baju itu dorang boleh sponsor untuk RM10 saja. So each baju would be $10 and then they can contribute to us.
and then baju itu kami beli and then kami distribute kepada orang yang kurang berkemampuan. Ya, alhamdulillah ya. Itu antara projek yang akan dilaksanakan seterusnya. Jadi saranan secara ringkasnya mungkin boleh diberikan. Okay. So virtual sahur everyday ini sedang berlangsung for the next 10 days lagi tinggal. Dan kami menggalakkan orang ramai untuk menggunakan aplikasi Tapau ataupun layari laman www.ta-pau.com dan untuk menyokong peniaga-peniaga tempatan kami, terutamanya peniaga-peniaga kecil yang sedang menjual pelbagai makanan di negara ini, dan juga untuk bagi menyokong diorang untuk memperkembangkan bisnes diorang lagi. Ya, alhamdulillah. Baik, alhamdulillah telah pun kita ikuti bersama dengan narasumber kita pada hari ini. Kita ucapkan terima kasih sekali lagi bersama dengan Dayang Nur Hafizah binti Rashid, pengasas Big Begawan Project, bagi wawancara kita Virtual Sahur Everyday. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.